Me a ungil el sils el mei er a rechad er a Belau el rokui, e ng kuk mechar sel temel a Kausisechakl me kuk tia el techall e welcome er a rechad er a Belau el rokui el omes er kemam. E a uchei er a ki bo momuchel er tia el program er kemam e kot e me welcome er kau a Kambes. Kede mle medengei el uasei ng mle rung edei el program er a Kausisechakl a mla er ngii, a Kambes a mla er ngii a chelsengul, mle dibus me ng mla lmuut el mei me ng ungil a rengmam me sebecham kuk me teloi er kemam er chelecha el sils. E dirrek el kom kuk omes er kemam e ng dibus a Ngirmang. Ng dirrek el ngar er ngii a chelsengul, ng kuk mo diak el mei. Me a kuk bo lsebechel el mei er a sel next el Kausisechakl e aki kuk mo siotai er ngii me ng mei er a. Chelecha el sils e ng a ta er a kot el kumerang el uasei ng klou el tekoi el ngar er ngii er a chelsel a beluu er Oreor me a chelsel a kabelment er Belau. A tekoi er a environment. Me ak medengelii a Kambes el mle blechoel el kora menguiu e mesuub er tia el teletelel a lukel a klengar er Belau me a development er Belau el uasei ng mekerang e dmak el merael. Me ak soak el nguu el kingou el ulodersii el mo er ngii me le kora mle meketet el dibus me kuk el sebechel ngii a lomuchel er tia el mondai el ngii a ngar er ngii er a delongeled er chelecha el sils er a tekoi er a development me a tekoi er a lukel a klengar. Olkiung er a Merika, welcome, Mister Kambes. Uaisei, kom saul teru rubak e, it's good to be back. Sel klou el issue er chelecha el domes er ngii a kumdasu e ng a rechad er a beluu a locha diak el sal kmal melechesuar, ng di a ngar er ngii el developers me a national government, agency er a national government me a state government er chelechang a kmal ngar er a chelsel el mla merael el mla me chuob el mondai. A tekoi er a kid sel dosaod er a tia el delengchekled a rechad, e sel de develop, e kede blechoel el oba sel uldasu el uasei kede develop, e at the same time, e kede protect er a environment. Me ng blechoel aika el tekoi a dmak el merael, me a tang a diak bo letemellii a tang. Me ng sebechel el develop el enjoy a fruits of development, e dirrek el enjoy er a natural environment er kid. Kede continue el oba el mekerker, e melengot a keled. Sei kid a ua el kora basic el concept er tia el tekoi. El a ureor, el a sel debo er a llach er a, for example, ke mo mekedechor a kekerei el siobai el mo require a omengedkat er a chutem. E ng ngar er ngii a llach el uasei ke mo kudmeklii a, ng llach el tuobed er sel dulu el uasei ng Environmental Quality Protection Act er a beluu er a Belau. El mo require a chad el mengedmokl er a project, for example, ng apartment, ng hotel, ng mo umet a tei er a daob, me a beluu. El mo kudmeklii a dulu el uasei ng environmental assessment. Sel environmental assessment a mo ochotii sel project el mo er a, let's say, a agency er a EQPB el uasei tia el project a ngar er ngii a mo telemellel el mo er sel basio, a lsekum ng sel basio a betok a charm er ngii me a dellomel er ngii, el kid a chad er a Belau a ultuil er a klengar er kid. Kede melai a klalo er ngii me a lechub e kede oba el mo uchul a telngetngeled, ng keled, e ng ngar er ngii a mo letemellii er sei. A lechub a lsekum ng kuk diak a cherrodech er ngii, e tia el project a mo uchul a cherrodech, me a rechad a kuk temellii sel quality er a life er a. Sei kid el environmental assessment a ua bo lochotii sei kid el uasei tia el project a bo ledechor e ng ngar er ngii a ngerang mo temellii. Sei kid a ua el kora background er tia el tekoi. El a betok el project er a beluu er a Belau, tokuni a Oreor me a Irrai. Te mla move a development, te mla mo er a dulu el uasei ng submerged lease. Aike el lease el tia el kuk a kebokeb el mei er a metengel a daob, a state government, me a lechub a kebur, a chelsel a kebur, a state government, a tokuni a state government er a Irrai me a Oreor, a mla lease out el mo er a rebetok el chad er a Belau me ng ngar er ngii. Sel debo er a ice box el me dmurk er a Riptide er a Ngemelachel, a ta er a basio. Kede mei er tia el bdelul a Charkemais, a bita er sel mle Talambulang el mei er a Ace Hardware, el meliuekl el mei er tia el oldomak er ngii a bilas, el mei er a bitang. Me aike el kuk basio er bita er a tia el Toikmeduch el mei er a Ngetmeduch er bita me a bitang a dirrek el bla lease el me bedul a rengrak. Aike kid, aike el ngar er ngii el project, e ngar er ngii a mla ngmai a project developers a mla ngmai, e mla remuul a project er tir, me te mla hire a environmental consultant, me te mla remuul a environmental assessment. Sel rellii sei, e merekong mo through er a permitting process. A permitting process a sel debo er a national government, e ke nguu sel environmental impact, environmental assessment er kau, el nguu el attach er sel earth moving permit er kau er a EQPB, e submit er ngii el mo er a EQPB, e ng mo through er sel review process er tir, e a board er a EQPB mo kongei. Sei kid a klemengetel a taem el mei e ng uaisei kid. Er a kuk national. Sel debo er a beluu er a Irrai me a beluu er a Oreor, especially beluu er a Oreor, e ng kuk ta er a layer er a permitting er a state level. Sel debo er a beluu er a Oreor, e ng ngar er ngii a dulu el uasei, ng Koror State Planning and Zoning Commission. Sei kid a dirrek el mo ua el kuk kora medal a state government el mo mesa aikei kid el omekedecheraol er a beluu me a daob, e mo kongei ng diak. So, ng kmal ungil e, le ikang a ngar er ngii a moktek er ngii el agency er a government. El a tia kid a issue el mla duubech. El a issue er chelechang a uasei ng betok er a rechad el mla mo lease er tir, a Koror State a mla lease a submerge a kid el kora ngar er a daob, el mla kongei el mesterir a rechad er a beluu. El a te mla ngmai, e merekong e mla kudmokl a environmental assessment er tir, mo mekedechor a buildings er tir er a bebul aika el basio, me a lechub e ng siobai er tir. El a lebong e a EQPB a mla tuobed a tekingel, a position er ngii el uasei ng diak. Ng diak ki bo mkengei a ikid el project, e le kemam a mla tebedii a tekingem el mo er a Koror State Government, a Koror State Planning and Zoning el uasei ng kiriu el mo rullii a cumulative environmental assessment. El a se belkul sei a uasei, tia el chimam a di el me lmuut er chelechang, e ng sebechem el kuk di kau me a project er kau a mo rullii a EA er kau me a application er kau el mo er a EQPB, e te assess er ngii e kongei er ngii. A kumtab e a EQPB a omes er tia el klungel a ureor el mla metengel el mo er a bkul a beluu, el mla umer tia el kerker e mla meruul er ngii me te uasei, a lsekum ng di chimo el project, e ng diak a kmal telemellel. E ng di lsekum kede mo dektek aika kid el rokui el project, e ng locha mo klou a telemellel. Sei kid a nongerechiil er ngii el uasei, a Koror State Planning and Zoning, Koror State Government, bo lekedmeklii sei kid me a lsekum te mla lease out er a bdelul a char kemais el rokir, el di el ta el rellii sel cumulative impact assessment me a lodektek aike el rokui el lease, me le di el tang el bo lemerek, me sel kuk lebo ltobed a project kung e lak el do slice er ngii el mo individual project. El a sei kid a ongtil a EQPB. Me el a rechad el mla kudmokl a babilngir, el mla harau er a consultant er tir, a stuck er chelechang el dikea el sebechel el tuobed a permit er tir, le el a EQPB diak longit e ng tik, diak el approve, e mengiil er a, le a EQPB a mla luchesii a babilngel el mo er a Koror State Planning and Zoning el uasei, kemiu a, te uasei ng ua el kora mengelechel er tir el uasei, bo mkedmeklii a cumulative environmental impact assessment el mei er aika el area, ng bo lsebeched el okiu ngii, e te permit aika el project. E te mle sorir a written response, mle sorir a uasei, mo tebedii a tekingiu el mei, me ki bo modengelii, e bo dorechel kung. Sei kid el babier a tilobed er a ulebengelel a ngar er a chelsel a ongeru el buil, e te uasei, ki beskemiu a okedei el klebesei, e msbedemam a rechad er a EQPB el uasei ngera. Me ng dimlak el mo er se er a March, se er a 19. March 19. E merekong e ng dimlak el mei, me te kora lmuut el otebedii a beches el babilngir a EQPB el mo uasei, ng ua lluut el omeklatk el sesei a ki di milengiil er kemiu, e di diak a hensi er kemiu el mla mei el uasei kede mekerang er tiang. Me a sei kid a issue er chelechang e. A state government, a Koror State, a EQPB a mla kmo se ng diak kim kengei a rokui el project, me ng betok el project er a rechad a mla stop me ng dikea longit e ng tik. E merekong e a Koror, e olengit a Koror, e a Koror State a kuk diak a response er ngii el mo er a EQPB el uasei, kede mekerang, ng diak kim, ta tekingiu a leuid er a llach, ngerang ngklel, me a lechub e ng ngii di el response er tir. Me chelecha aika el teblo el agency er a government, a national level me a state level, el mla mo kautok, e merekong e a project a dikea lorael. Sei kid a klou el issue er chelechang, el kmal dirk ngar sei kid el level. E betok el rechad a dirk mla chemoit a meka ududir el mla kudmokl, me kilel e te mle medengei er a uchei, e ng dimlak el bo longedmokl aika el, ng dimlak bo longoit a udoud. E orreked kung e ng mo kaikets tia el mondai. Ka hale kuker kung ko kora milsuub er ngii me. Ia. E a lsekum a kede mo er a ua bdelul a rekemais. Aisei. E omekedechor er a siobai er kid er tia el bita er a subedid er tia el daob. Me ak mo osiik er a llach er a ngar er a mong. Tirke el ua el meduch el mengititerir el meruul a EA me a EIS. I see. Me ke mo tanom er tir el uasei mei me mrellii tia el requirement er a EQPB. I see. Se ng tela a cheral. Uasei kid el ureor ng tela a cheral. El aike sebeched el uasei ikel a diak el, ng lak el 10000 el mo er bab. Tai, tai. Diak el beot a cheral. Diak el beot a cheral, e aikel mo er a rua daob. I see. A mo meringel e ng ke mo melchelebakl el dirrek el mo omes a rua ngikel me a rua merand me a telemellel a kerker me a rolel a merius me a ngerang klel me Tia el lukel a klengar. Oi. E plus, especially aikel me ng sel a techellel tia el project el mo klou a temellii a sebechel el bekikl er ngii er a ngar er a beluu. Me a ldu me ng dirrek el ngar er ngii aike kid el bebil er a consideration el bo domes er ngii. Ng diak a ngar er a temellel tia el kerker e omekedecherul el uasei. I see. Okay, me ng ngera me a national government a omomdasu me a state government a diak el kengei er a chimo el teletelel a ureor. Tia aikid a dirrek el kmal meketeketang. E klou a medengei er ngak a di government er a Oreor a diak a mla mad a, I see. Mla mad a board er a, a board er a government er a Oreor a tekoi er a zoning. Me ng belkul a se tia el babier a rechad er a EQPB er se er a March 19, Idris. I see. A uasei, tirka kid el chad a beldukl a ngklir er eou, ng diak kulecholt a ngklir. I see. A mla mo orreked a permit er tir el mekor a eru el rak. Me ng a mondai ng delongelel aika el meklou el government e a rechad a dikea el Sei kid a, tia kid a mondai a ngar er ngii e diak dodengei el uasei. Ng oingerang e te take er a next step el mo resolve er ngii. Ng oingerang a ulebengelel a lechub a bo el move to address it e ng ua ngar er a teletelel. A kumes e ng a Koror State a dimlak a response er ngii. Maybe ng sei kid el diak a response er ngii, a actual response er tir el uasei ng diak a, ng di kumdasu e ng dirrek el kired el mo ungil omes el uasei a government a ngar er ngii el kede kudmeklii a permitting process, e a rechad a mo oltirakl er sei kid el process el bla de identify er ngii er a llach, e merekong e mo start er a omekedechor, te mekerang el oltirakl er ngii. Sel lsekum te di kede kudmeklii a process e mo oltirakl er ngii e ngar er a melengel a taem, me sei ng diak, kede mla change er a rules er a game. A kumdasu e ng kirel, it's not fair, it should be fair, a agency a mo dmak el mo address er tia kid. At least, de mesterir a techellir tirka el chad el uasei, ng diak, mla change a llach me ng ngerang. E le te mengiil tir e aika el tebelong a, kede mo er sel uaisei kid. Okay, me ka hale kuk lmuut el kora tia el ua er a ker. Ng ngar er ngii a llach el mla miltemall. Ng ngar er ngii a llach el ultuil er ngii a EQPB, e omekngerachel er a state government er a Oreor el uasei tia kid el llach a diak doltirakl er ngii el rokui, me ng kired el mo oltirakl er ngii. A dang ngoidel a tekoi er a environment a losaod er ngii a EQPB me a government er a Oreor. I see. E le ng ngar er ngii a sel babier er a EQPB el mo er a Koror State, a site er a klabes er ngii el number er ngii el ngar er a Palau National Code. El uasei a state government a may consider a teletael el bo longetmokl a Title 24, Section 142C. Uaisei, er a PNC. O, mo consider el mo kudmokl a cumulative assessment er aika kid el basio el ngar er ngii. Sei kid el llach a lulusbech a mle basis er a ua blo ledechor er ngii a EQPB, e merekong e melekoi el mo er a Koror State Government el uasei, mkedmeklii a cumulative assessment er aika kid el basio el bla mo tobed a lease er ngii el mo er a rechad el ngar er a daob. Sei kid. El a ng soad el rongesii a response er a government el uasei, sei kid el ledechor er ngii a EQPB ng ngera uldesuiu el kirel. Kom di ignore er ngii, ng ngar er ngii a tekingiu el kirel. Uaisei, le doltirakl er a sel uchul el mo obang el uasei a chimo el kekerei el kombalii a bo loruul er a EA er ngii er a 40 a rekemais, e ng kede mengedecheduch er a ngar er a 15,000 el mo er a. Tia el kmal minimum, sel kot el kuk er eou a 15,000. Me a lsekum kede mla dulu er a government er a Oreor el di diak el llach e uasei bo mrellii a 40 a rekemais el rokir, kede mengedecheduch er a 400,000. At the very least. Me a toit meduch me ng 400,000, me a melai, me tia kid a mo dulu a beko, me a klou el udoud el rurt. E le ng dirrek el sel mo er a, sel di ngar er a Oreor e mo er a Ilimuul a di er a rak el mo er a Irrai. E sel side el ngar er ngii a KBCL, e komes er ngii te mla umer a klou el part er a Te di mo bedul a, e ngar er ngii a, my understanding, e ngar er ngii a lmuut el lease el ngar er a ikrel a ikei. E le tirke el mla mong a mla ungil e te mla ngmai a permit er tir er a uchei er a letobed tia kid el tekoi er a EQPB. Ng di understanding er ngak a sei kid me a sel kuk side el mo er a Olochel. a Irrai, a EQPB a uasei ng diak el bo lekengei a ngii di el beches el project unless a kabelment er a Irrai a mo kudmeklii a cumulative assessment. Ia, me a lmuut el tang a kumdasu e ak remember el mla er ngii a tekoi el uasei, aika ikid el kmeed er a daob, a ngar er ngii a ikel area el designate el class A, B, C, me ng diak el kirem el meruul el mo er a ua ikid el ureor. Me uchei er a bo lsebechel el mong, e ng kirel declassify sei kid e reassign er a ngodech el. Kirel government a kudmeklii. Sel mo reclass a ikid el basio, a require a Congress. Sei. Congress. O, me ng diak el beot el betok a rolel. Mera el kirel. Me ngii a dirrek el sebeched el omes er ngii el uasei, ng dirrek el aika el state government to be proactive, ng dirrek el tia el zoning policy a dirrek el mo involve er tia el tekoi. Me ng so to plan ahead, a te di mo kot e medengei el uasei a lsekum a Ngesaol er chelechang a mocha residential commercial. Let's do all the appropriate measures el kudmokl me sel lemove a development el mong el ngar er ngii in place. Whether kede rullii a cumulative assessment, a lechub e ng. Me ng belkul a uasei aika el belkul el ta el rak me a derengel. E a mondai el EQPB me aika el state government. Uaisei. E a rechad el tir a semeriar el develop a kombalii er tir, te mo beches a mla mo diak el sebechir el mengitetii. Me a lechub e te rechad el omes er tia el techellel a economy el uasei me ki bo part er a economic development er a belumam me aki chad er a Belau. A lsekum kede mo mesaod er tia el tourism development, e lak di el chad er a ngodech el beluu. Aki ngelekel Belau el mla mer tia el somam. Bo debsterir a kuk domes el bedul sel di el techall, e sel lsekum kede kuk di osimer a tiang a ua el mo er, te mo discourage er tir, le te ngar er ngii a rebebil er a rengalek er a Belau el kiei er a outside, me retire. E sei a ududir e mei, e mla metik a tia el uasei, aki mei e aki mo part er tia el economic development. E mei el stock, me chelechang ua bla lechoit a ududir, e diak lodengelii el uasei mo ngar er a ulebengelel tiang. E tir a mla mo start el harau a cheral a lease, el mla spend a ududir me a ngerang klel. E kid a dirrek el issue. Oi, ng mle klou a belkul el subject el ki mo mera el uasei, a development er a Belau a, kid el rokui a ungil medengei el uasei a Belau a tilkii el mo ta er a kot el ngar er a bab el beluu er a beluulechad el mengetmokl er a environment er ngii. Me ng aika el bebil er a uldasu el EQPB a obengkel sei kid el policy el bla lekedmeklii el uasei kede maintain er a Belau me ng ngar er a bab er a tekoi er a lukel a klengar e develop. Me te mlo metik er tia kid el llach el ki mo mera el uasei tia di mla llach. Ng di ng ua el kora di mle medechel el dimlak losiseb er ngii a EQPB er aika el state government. Recently ng mla tuobed, me ng di somam el subetii a rechad er a Belau el rokui el uasei aike el bebil er a kombalii, me tirke el bebil er a rechad el tir a semeriar el mla remuul a babilngir me a EA me a ududir a mla mechoit, e a babilngir a diak lorael, a dimlak a ngera el temellii, ng government a mla mo kautok e dikea rolel el mesmesim el teblo. A EQPB a uasei a lak medengei er tiang, e ng diak ki beskemiu a permit. E ngka el chimong a di remenges el chemoit. State government er aike el rokui el babier er a EQPB a diak a response el mo er ngii. Information el kim ngilai er a rechad er a TMC, a mla lapse a majority er a board er a EQPB, a Koror Planning and Zoning, me ng diak a chad el mo respond. Kede di ultuil er a governor er Oreor, me ka hale dongiil, bo el patient, ng di sei a ua el kerebil a investment er a beluu er a Belau er chelecha el sils. Me aki oumera el uasei ng klou a belkul el bled, me ng kede mesaod er ngii. Me ngii a dirrek el, for example, lsekum a Koror State a dirrek el kongei el mo meruul er tia el cumulative assessment. It's gonna be like, aike diak lemereched el tekoi. $1 million project. O, a domes er ngii a bedul a 100 el rak el mo, bedul a, e ng lmuut el delay aike el project, a domes er ngii el ta el rak kung e kede mo sebeched el. A kumdasu e Kambes, kau me a Joel, e tiang a require a mereched el tekoi, a kumdasu a president a kirel take a lead, e a National Congress a rullii el mo mandatory el bek el state a kirir el mo tirakl er tia el policy. Uaisei. Me ng mo er ngii el establish el medechel me ng mo diak di el fight er a delongelel a EQPB me a state. Kid sel economy er kid me a development er a beluad a mo reach er a telkib el kora sophisticated level. Uaisei. Me a lechub me a laws me a state laws a kirel improve el obengkel tia el development. Uaisei. Kede mla mo ang e a lechub a dirkak. Sei kid a issue. Ng diak a kora lmuut el ta er a uldesuem el kirel se er a uchei er a kuidiol kiol. Ng diak, sei kid a. Ng diak, me kmal mesaul a Kambes er a lmuut el mo er ngii a kora uldesuam er a chelsel a meeting er kid e kede melemolem er ngii. E lak meskau el kiung el ka Betok a ikel tekoi el dulemuchel el mengedecheduch el di melekoi el omiou. E ke ta er a oumera el ua, kumerang el uase ke blechoel omeklatk er kemam el uase ka me dosiik er a solution er aika el mondai. Ka me kuk beskau a olkiung el me ng ua chelecha el mera el mei el 20 el bung, a lebo er ngii a kermam e ki mo ker er kau e kuk dolemolem er sei a osisiu el subject. Tekoi er a economy er a beluu er a Belau. Oi, ng diak a kmal dirk semeriar el melekoi er a tekoi er a economy er a beluu er a Belau. E ng di kuk mla mo metik er ngii el uasei ng diak el sebeched el di mengitakl er ngii, e diak bo doruul er ngii. E ng di ng mla mdid tia el uldasu me a lechub e ng uldesuek el kumdasu e ng diak di el tekoi er a economy face er tia el problem er a tok e ng tok e diak de action er ngii. Ng diak bo doltaut aika el tekoi. Me ng di soak el lmuut el bak el mo er a teletael er a government me a policy er kid el uasei kid kelel kired el lmuut el kmal mo omes er sei kid el tekoi. Aika kid a example el kulekoi me ng soak el mo mention e a kumdasu e kemiu el terung a kmal medengei aika el tekoi. A kot e ng kmal meketeket el ngar er ngii a omelekoi el uasei a Babeldaob a kmal klou el area el di oreomel el green el diak a development er ngii. Me ng kired el omdasu er a cheldechulel e meruul er ngii el mo telkib el productive el beluu. Chelechang e ng kora ua ia lak a policy er a standing policy er a beluu er a Belau, el di ua tia kid el tekoi er a environment el dirrek el kora teleu. El uase kede mekerang er a Babeldaob. Me ak medengei aika kid el tekoi. Ak remember a kim justify er a rael er a compact el mo er a Babeldaob. El uase le bo er ngii, me bo luchul el bo liul a delengchokl, e bo loruul a sers a rechad e lomekedechor a blirir. Demerk er a economy. Telkib el mo relieve er tia el congestion er a beluu er Oreor. Sei kid el policy ng kirel ker er chelechang. Ua diak derrenges a kmal omelekoi el kirel, me ng ua di dillii e kuk bo lemedechel. Chelechang e kede mla melekoi a tekoi er a, kede mla mo smiik a udoud el mei, melekoi a tekoi er a food security, melekoi a betok el tekoi el kirel. Chelechang kede mla er a low cost housing me a lease er a rechad. Me kede me dirrek el mla dulii e kuk nguu el mo mecherei. A lmuut er ta er a tekoi el soak el mo dulii, a tekoi er a education. Ng ngar er ngii a mle policy el remember er ngii el uasei bo de combine a skuul er a Babeldaob. Me a kumdasu e a Ngiwal me a Melekeok a kmak. E a ikel bebil er a skuul a kuk di mlo er isei e kede mecherei el me lmuut er chelecha el ioel, e kora diak omesaod el uasei kede kirel ker sei. Me I guess a point er ngak a uasei, kmal betok el tekoi a bla dedung, e kora di ngmai el mo dmei e kuk chemoit e mei e bo el bla ng diak a policy el omekesiu er ngii a president er chelechang. Me ng oba uldasu, me ng melekoi a betok el tekoi me kede orrenges, e ng di diak de carry el follow up er ngii el mo rokir. E ng kuk locha mo change a president, kuk mo ta er a rechad me ng kuk mo, e diak dodengei el ng diak a policy el medechel el lebong me a sei aika kid a kired el finish. Ng kuk lmuut el kuk mo er ngii a beches el tekoi. Ng uaisei, sei kid a osengek er ngii, sel kuk uaisei. Ngak a mle chad er a Olbiil er a Kelulau er a 2000. Ak mle kot el mo chad er a Olbiil er a Kelulau, me ng mla er ngii a meirei er a executive branch, e a kumerang el uasei ngka kid el president a mle president er sel taem. El mle order er kid el rokui me kede kudmokl a klokled e move el mo er a Ngerulmud. A lekuk mo mlo di uaisei. Le ng a policy sel taem a obengkel tia kid el molekoi er ngii el uasei mla meruul a rael, mla menga capital el mo er a Babeldaob. Merekong e de move el rokui el mong, me a rechad er a Babeldaob el bo er ngii a techellir el harau a dengki er tir, di ngasech el mei er a capital. Omola a license er kau e di ngasech el mei er a capital. Me a mle ngklel er sel taem a dirrek el mle one stop shop. Kede rullii el ngar er a bebul Ngerulmud me ng. E lak kede mla reverse el kuk. Le, e mlo er ngii a llach el uasei, aike el ngar er a sel, el mo er a capital a ngar er a 2 el mael. For tax free. Se me denguu e Ngchesar el mo tedobech er a Ngiwal. A mo tax free er a first 5 years, e kede mo ngosuir a rechad el uasei, ngak a kombalii er kemiu me a delengchekliu el mong. Me ng kuk di ta er a tekoi el kmal mle ungil el tumetum, me kede ngiluu el mo, e chelechang ak mo nguu er a simbung, e a rechad er a CIP a omeklatk er a rechad er a news el uasei bo mnga fact er kemiu el right, le chimo er a one stop shop a kuk mla dechor er a Oreor. Me ng aikei a kora te, me omomdasu me ng mekerang e de correct aikei. Ng diak. Ngera el policy sebechel el mo kedmokl E aika kid el tekoi a diak di detuu er ngii, detuu. Aika ngar er ngii a mla mo er ngii el tekoi. E dirrek el diak bo delemolem e kuk mo mei. Se er a dekot el mo melai a udoud er a compact, e a rechad er a Merikel a dilu el uasei a lsekum ng diak mekedmeklii a plan el mo ungil e aike require a bek el beluu me a rolel a doruul a budget e ng omuchel er a plan. Te dilu er kid el uasei mrellii e merekong e bo lsebechir el doruul a udoud. Kede uasei ng diak a ududam e diak el sebecham el rullii, me ak remember el kuk mle blingelel a Department of Interior a mle three quarter of a million dollar, 750,000 a mlo er sel plan. Me ng mla er ngii se ng ngklel a mlo 2020 el plan. El mle identify aike el beluu el ungil ngar er ngii a sers, me a kuk ungil ngar er ngii a blil a komi, me a ngar aike kid el tekoi a mlo er a chelsel. Me ng kired el mlo nguu sel mo through er a Congress el approve er ngii a rebeluu, e kede mo implement er ngii. E ng di kumdasu e chelechang mo ng locha medechel er a ngera el library el collect a dust el dirkak doruul. E diak di el sei, kede liluut el rullii a tia el plan er a Siabal, rullii a betok el plan a mla meruul el mo er ngii. Me ng a point el ko er ngii a mle uasei, kid a kele ungil duluut el kmal mo chelellakl e domdasu el uasei kede develop er a economy el ua ngera a klungel. Ngera el klungel a sorir a rechad er a Belau. Ng bo dodengelii e bo doruul er ngii. Le chelechang ng ua a lsal kmal betok a medal, e merekong e ng di sel kumes er a delengchokl er a uriul er a Trust Territory, me a during er a Trust Territory el mo uriul e bo de independent el mei chelechang. E a udoud a kmal mla multiply, multiply, el diak lousbech el taem e di mle 12 million. E le kede mla udoud er a compact, e mla grant er a Siabal me a Taiwan, me ng kmal betok el udoud. Ng di ka di mo mes el uasei, a delengcheklel a hutsul a chad er a Belau. Ng ngar er ngii a remeteet el chad er a Belau, I know. Ng di tirke el chad er a beluu el ousbech a help er tir, aika kid a President a lomekedong er ngii el uasei. One time e ng mle uasei ngak a slogan el mla er a poster er ngii a mle uasei, ngak a candidate er a grassroots. A question er ngak a uasei, a delengcheklir tirke kid el grassroots, ng mla improve er a tela el basent, ng ua ngera? Ng ngar er ngii a statistics? Ng sei kid a uchul me a uchelel a tia el show er kid a kmelekoi el uasei, ng kmal meringel a de compare a kmo ngera le ng diak a, kede di meruul a tekoi el omiou er ngii, diak a statistical information, sebeched el uasei a hospital a mla mo ungil, le ng mle ua tia kid e chelechang ng ua tiang, aike kid a dirrek el llach. Ng bai kired el, ngak a remember a lak el within 2006, e ngii a mlo er ngii sel formal opening ceremony er a Ngerulmud. A kumdasu e ng bai kired el admit el uasei ng diak el sebeched el rullii sel mo one stop shop. We have to, ikale. El a, bese el kede di assess, kede di nguu a Olbiil er a Kelulau, e ng ngar er ngii a satellite office er tir a mechut el Olbiil er a Kelulau. Obis er a president, MOE, ng ngar er ngii a klou el obis er tiang, judiciary. Traditional. A rokui el tekoi a di ngar, me sel ngar er a Ngerulmud a sei ng ko di token el uasei a capital a ngar er a Ngerulmud er a Melekeok, klou a blai er ngii. Engdi that's Me sei di mo blil a, di mo blil a omelai el siasing el tengah beluulechad, di diak dousbech. Ngak me ak dirrek el omais el mo er a Ngerulmud, me sel kbo er tia el executive building, e sel debong e te ngar er ngii a ngar er a chelsel. Ng di ngike el kuk kora di ngerang klel. Di mengkar er a obis. O, ng ua di uaisei kid. Diak a policy, diak a decision making. Full blown el operational level el ngar er a chelsel aika el obis. Ak kmal omengit er kemiu el terung, di ngak a Kambes a kmal ngodech a uldesuek er tia el molekoi. Le sel mdu el uaisei ak mo lmatk aika el state government. Se er a lekot el mo er ngii a ududir. E ng di mlo er ngii a lekong satellite, ng liaison office er a Oreor. E tir a ngar er a Babeldaob. E se mle urong, el a te mo realize el uasei kemam a lsekum somam el develop er a Ngeremlengui, e aki mo er a Ngeremlengui. Ng diak ki ngar er a Oreor, e ki develop er ngii. I mean, odimel temporary me a Iwai er tia el 1 week, ng tela el kuk bong di ungil. Ng di kulekoi er ngii a omeruul a mo er isei, sei kid el kirel. Di, di, well, we have to be honest. Hale, aika kid a ulak melekoi el uasei. Me ng mla mo expensive tia el government er kid. Le ng ua duran a teblo el state office, e duran a teblo el capital. See? Me ng chelechang e kede one stop shop a ngklel. Ng uaisei, chelechang kede maintain er sel maintain er a tia. Me a kulekoi er ngii a mla sei, it has to take a policy er a president el put him down el uasei tia kid a policy. A da, so, ng kired el mo understand, e? Ng di ua chimo el family el mera el mla ngar er ngii a mekekerei el ngalek. E sel dorael el mo klou el mo betok a issue er a rengalek, ng mla mo er ngii a sechelirir me a betok el ngar er a, ng kede se ng growing pains. A bek el beluu el ngar er a development a dirrek el mo through er a growing pains. Me se er a delongelel a ngerulmud, e ng kired el mle realize el uasei, a debong e ng tia diak di overnight e de change a uldesued me a rengud el uasei kede mla mo ika. Ngar, kede kired el uasei, chimo el beluu el uasei, kede outekangel e melemolem, sel doibekisei, e ngii a klebokel el tekoi, e kede otutii sel urunguled er a uchelel. Ng di, kede mle abort er ngii er a melengel. Ng uaisei e kid a. Ak agree er a uasei transition period a kirel ngar er ngii. Ng di a 20, 30 years e ng dirk kedeb el transition. A kumdasu e ng diak, retirement. A kumdasu e ng diak a will er kid, ng diak a will. Oi. Ng di kid a history er kid, e. A kot e se er a kim kekerei el buik, kemiu a di ngar er a Saibal e mengedereder er kemam, me aki kora smart se kid. El mo, kede kuk mei me te di ngar er a Oreor e mengedereder a rechad er a Babeldaob. Ng di kid a kmal mera el history er kid, obo er a blirir a rechad er a Belau el betok a ududir el chad. E ng teleketek a blirir el kmal ungil blai, e ngak a kekerei el summer house el ngar er a Rikl. El okiak er kid me a umenged a di mo me a beruud me a ngerang me a deluut, kede di kiei er sel. Me ng kora se ak di oba el mei el kora example, e ng chimo er a mentality el kede di oldeked e kuk chimoch er kid e diak doltirakl er tia el kid a tilbir. E ng di ngar er ngii a chimo el tekoi me ng di le soak el lmuut el korir er kau. Le, kede dilu el uasei le president, ngike el mo president er a beluu er a Belau a diak a llach el oltirakl er ngii el soal meruul aika. Ng diak a llach, ng diak a policy el ngar er ngii el medechel. Me ng sebechel a chad el kuk di mo change aika el rokui el bla. Ng uaisei kid a kulekoi er ngii. That's one of the reason why ng diak el sebeched el accomplish aika el tekoi. Le ng chelecha, aika ngar er ngii er a bek el beluu. A Merikel er chelechang a, tia kid a ngar er ngii a debate el uasei, kede mo er a capitalism, kede mo er a socialism, me a ngerang. Aike kid a major el tekoi. Me ng diak el mekngit, a lsekum ng kired el keep a teblo el one stop, me a klel sel tekingem el mo er ngii. E let's admit that and do it. Sei, me a klosei, tia el doruul er ngii er a finance er chelecha el mo knock off er sei me kede kora beches. E se a colossal admission el uasei, ng ki diak a tia el move el mo er a ngerulmud a mle mistake. A mle, a ua lak el sebeched el kudmeklii. It's a in your face admission. Me a dang kired el kmal mo ungil study er ngii le ta er a kesus a kmal omes er a program e kmal omdasu el uasei, el a sel area er chelecha el taem, ngar er ngii a SS, ngar er ngii a finance, me a labor, ngar er ngii a ikel component el ngar er sei. Sel kumdasu er sel space, ng di chelechang, ng diak el sebeched el mo park. Ngar er ngii a problem. Sel bo el kired el pay a tax er a SS, e kede di meliuekl, di meliuekl, me kede kuk mera el mei. Se mo part er a beches el design, my understanding. I hope e ngar er ngii a, ng sei kid, me I hope e ngar er ngii a perspective design el bla lerellii me kede mo uasei, o tia sebechel el mo tekoi. So, a kulekoi er ngii a Kambes a sei, most of the time e ng diak bo dungil study er a tekoi e rullii. E mei me kede mo er ngii a problem er kid me kuk mo mereched er ngii. Le kede mo try el cut corners me a lechub e kede save a udoud. E merekong e diak bo dungil subii. Di sei kid a kuk kora uldesuek el kumdasu el uasei, ng locha kirel ngar er ngii a mo ungil teletael el loruul er ngii a leadership er kid el mo olt a ikel tekoi el kired. Me se kuk leme ta er a omerreder me a ta er a government e te mesa aikei kid el uasei tia kid a goal er kid me kede kuk mo kiu isei. Le lak e ng kuk mo, who knows, a next president kele bo loumera a tekoi er a sei, ng kired el develop a rael. But to be fair, hal kbesengei tia el one el beches el information. A beches el obis el mla mengukl a operation er ngii el mo er a Ngerulmud, a obis er a special prosecutor. Kede mesaod, ng di tirke kid a, ng dirk ngar er ngii a obis el move el mo. A diak a ngera el loruul er ngii me ng. Se el uid, ng kirel bai teloi er kid er tia el betok el tekoi a ngar er tia. Ngar er tia el melekoi. Ng diak a ngera el loruul er ngii me te mo ngeroi. Diak a sel fence er a obis tebal e. Dele udur a sel. A lebo er sei ng diak el betik a. A kumdasu aike, se ta subject el ki mo bai mer tiang le ng, aki oumera el uase, aika el history er a government er kid a di change, sel change a daitorio er a Belau. Me a tia kid el tekoi er a one stop shop, kede ngeltengat el ng mle president a Remengesau er sei kid el taem er a lekodur a government me de nguu el mo er a Ngerulmud. In fact, ng mla er ngii a deadline. O, deadline. By this date, ke mla mo. Kemam a mlo, ngak a mle chad er a Olbiil er a Kelulau, ng mle klou el kora commotion er a delongelel aika el teblo el blai el uasei, ng diak el kldmokl er kid a uasei di debong. Le debong e ng mo sebeched el rullii el mo ungil. 16 el rak er a uriul. Or 14 el rak er a uriul. Osisiu el president a kuk mla order er kid me kede kuk melukl el mei er a one stop shop er a Oreor. A Oreor me aki bring aika el mei e ng kid a chad er a Belau a kired el mo medengei el uasei, ng diak di le mei a beches el president el kuk change er a bdelul a rechad er kid el mo singatoba. Ng diak, a ulak melekoi er tiang e Kambes, aike el major problem er a Belau el domes er a future e ng soal mo er ngii. Ng ngar er ngii a rechad el mle make er a study er a hospital. In fact, I think ng mle Kuartei sel taem a mle minister, e te mle make er sel study er se er a lebo er ngii a ikel beluu er a Indonesia el miltemall. E te mle make er a study el mo er sei a location er a tia el hospital er kid a mekngit. Le ngar er a tkul a daob, o e kmal ketituokel. E me bo domub er a rechad, e kede mo cross er a causeway. E a lemetemall sel causeway e kede olab a helicopter el melai er tir. You know, me ng mlo er ngii a tekoi el uasei, mereched el osiik er a relocation area, e le bo er ngii a hospital. El a se ta er a kmal major el project el kirel a leadership el mla mo chelebangel er ngii. E a kumes er ngii e ng diak el ngar er a agenda. Sel lak el uaisei, it came into force er a, ng di ko se ng taem Haiyan, sel after a Haiyan. E kede dirrek el mlo realize el uasei a lemei Ocean Surge, e tirka el tekoi el mle mobilize, te mle get ready. Ua get ready er a smecher me a ngerang. Ngii el ua blo dollar ngii el ua mla er ngii er a Capitol. Because ng mle kmeed er a, I see. Ikei kid el major el tekoi a kulekoi el uasei, ak kmal soak el dulii tia el tekoi el uasei a leadership er kid a kumdasu e ng kirir el mo omes el kirir a bebil a ikei kid el tekoi. Le ng kid a kired el kmal mo serious el kirel aika. Ulekum ng diak el chetik a environment, me a diak el chetik a tekoi er a future. Ng di kmo el uasei ng ngar er ngii a ikel pressing el issue er kid el chad er a Belau er chelecha el taem el kired el mo address. Er a uchei er a lebo er ngii a problem. Le kede kora ngar er sel tekoi, ng kede omekelulau a metemall. Me kora sel bla lemetemall a causeway e kid a mo mesaod er ngii. A ta er a kmal klou el issue el dirrek el mla tuobed er a Koror State me a national government me te mla melekoi er ngii. Me ng mlo er ngii a study el kirel tia el, ngklel, tia el rael el kot el meruul er ngii er tia el, reef road? O, el mo sei, el cut er a traffic. Kid tia el mla, el ak ngar er a rael el mo er a hospital, ak tuobed er a 7 o'clock. E di oltitengat el mo er a hospital e ng mo 8. Mo 8. Ng uaisei. Me ng aikei kid a mera el kuk ngak a aikei kid a mera el issue el kirel a rechad el mla mo chelebangel. Me ak di nguu el mer isei, e sei kmal di uldesuek, me ak melekoi er ngii le tia el program er kid a tekoi er a klausisechakl. Ng diak, kmal mesaul e Udelei Ungilter, a kumdasu e ng klou a belkul el tekoi le kid a ikel tilur a ngar er a mo kede betok er kid me kede mla obengkel tia el government er a lomuchel el mer chelechang me ng ngar er ngii a ikel bebil er a tekoi el mildung el kired el lomolem el kudmokl. E di mlo er a melengel e kuk close er a buk e kuk mo er a tang, e close er a buk e mo er a tang, me kid tia er a doaisei el me lmuut er chelechang. E ngak a medengei el uasei sel ta er a uchul me ng kmal klou a mondai er a beluu er a Belau a tekoi er a labor. Le obo er a obis er a labor, e ng mle ta el mer tia el chad er a labor me aki mengedecheduch er tir. Ng ua el obis er a foreign laborers. Tia el rokir el department er a labor el kmal klou el obis el kirel el oungerachel er a rechad el oureor er a kabelment me a beluu er a Belau el rokir a mla mo di oungerachel er a foreigner. E a omochad er a Belau el osiik a urerem e ke kuk mo er a personnel. Ng ngar er ngii a mla meakl a sel labor er a rengebard me a rechad er a ngodech el beluu el me oureor er a Belau el sel bo molai er tir e ng ocheraol a ticket er tir. E sel beches el llach a uase ke deposit er a round trip ticket or 3 months pay. Ng ngar er ngii a ikel blirir el kirem el kudmokl, ng te kmal well protected. E sel obo er a ikal meklou el project er a Belau el kurrenges er a meketeklel Belau te uasei, me a kunguiu er a simbung e ng uasei a Belau a develop el mo ungil beluu er a klukuk. Le ki omes a meklou el ureor me a kangkodang el mei me a ngerang. Me ak kora mlo mesuub er a tekoi er a labor er a Belau. Me ak kmal mo mekngit a renguk el chimo el department er a Belau el diak a chad er a ngodech el beluu el oureor er ngii, kmal di tir. Me ak chemat er tir, tirke el mla merael er a compact. Sel omtobed er a Irrai, Udelei Wilter, E tirke el melam el mo ngelakl er a Ngaraard el mo er a Ngerchelong el me a Ngardmau el me er a Irrai, a buik er a Belau. E sel om ngasech er a KB, e ke di mer sel siel. E tirke el meruul a blai er a bitang me a bitang me a ruul er a Truvalue el me ngmasech er a ridel el me a chad er a ngodech el beluu el eko er a Ngerkebesang me a hotel me a rokui el besei. Me kede mla meakl. A rechad er a Belau a kede omelam, le a rebebil er a rechad a belsiochel e meruul aika el ureor. Sel bo er tia el tekoi er a sewer me a water and sewer er a beluu er a Belau. E te kmal di chad er a ngodech el beluu tirka kid el. Me a lebebil er a taem e ng mo mekngit a renguk el omes er tir. Le kede medengei el uasei tirka el chad er a ngodech el beluu el meruul aika el ureor a metitur. Kid tia el omes er tir, tia el ralm el bla bo er kid el kiseksii el tomellii el diak el sebeched el. Le ng di tang terung er tir a engineer, e tir el rokui a di chad er a sebel el mo osib, ng di omoureor er a private a kmal tirke el ngii el uasei ng diak el sebechem el buik er a Belau e mo oureor er a minimum wage er a private, le ng diak a benefit er ngii er a uriul er a 30 years. Kede oureor el mo rubak e sel morael, e a di chimo el rirellii a kabelment el kirem a Social Security er kau. E omolam er a rael el buik er a Belau, e ke ngar er ngii a retirement er kau, pension plan e ng ngar er ngii a Social Security er kau, me tirka el buik er a Belau a mlatk er a klukuk er tir, e sel lolatk er a klukuk er tir me a rengelekir, e ke mo er a kabelment. Ng mo diak el sebechem, le tirke el oureor er a rael el rokui tirke di chad er a kabelment. Me ng chimo er a tekoi el kumdasu el uasei kede obo er a restaurant me te chad er a ngodech el beluu, omngasech er a bas me te chad er a ngodech el beluu, obo er a meruul a rael, tia el rokir me ng ngar er ngii a TV show er a 2005, 2006 er a mle tia program er a Merikel, Two of the Town. Se mle one a series er a West Coast. E mla er ngii a host er ngii el mle er a Belau le ng omrikol a Belau a mle one time el me soldau el me eureid er a Beliliou me ng eaor er a tekoi er a mekngit el kar. Me ng mle klou el issue er a beluulechad me te mle me metengel. Me a lemei e ng Kambes e ng mlo tak er a airport el mo er a hotel. A bo el tutau e ng oldengelengel el mei el mo er a lobby el uasei ng ngar er ngii a local hotel. Me te mo ochotii a tia el DW, sel mle DW. Ngka el chad er a hotel a oker er ngii el uasei, ngera me soam e mo er a local hotel? Ng uasei, I flew almost 8,000 miles el mesiik er a chad er a Belau. E a bus driver a buik er a Huiriping. Me a bellboy er a hotel me ng buik er a Huiriping. Me a ngar er a front desk a redil er a Siabal. Me a cleaner er a room er ngak a redil er a Huiriping. I want to speak to a Palauan. Ngikak el mo er a local hotel. El nguu el mo er a local hotel, e te me dum a re foreigner el me take care er sei kid el. E se bo kora 11 el rak er a mla me mong. E le tia el kmal, hale, sel mlo merek el Friday. E merekong e ak mle, I was invited el mo attend er a program er a tekuk er a Sina el executive chef me a sous chef el mla er a Taiwan el mei. E tirka dirrek el mle kuk er sel mle president er a Taiwan el Tsai Ing-wen, e ng kiei er tiang el olisechakl er a ngalek er a PCC, tirke el ngar er a food and beverage er a class of tourism and hospitality. El remuul a bebil er a kmal, aika mera el ungil a chesir ngii el kall me aki mlo, me aki mengar. E ak mong e a ta er a buik el me aki di ok, me ak kuker tia el program e ngka buik er a Belau el recent grad er a PCC, ng uasei tiang a kmal ungil program, e ng di tia kid, tia el program a tourism and hospitality, e ng di ng ua el kora enrollment er a, ngar er ngii a ua el kora mla mera el mei. Me aki a dedu me a kumes er tirka el teua el ngalek el mle kuk aika el kall. Ng di kuk uasei, you know, aika el policies a dirrek el sebeched el kede develop, they have to inspire, uaisei. For example, a kulekoi er ngii a uasei, ng diak el sebechem el di rullii a llach, e mecherei, e merekong e expect er ngii el uasei, tia el kede mla create er a tourism hospitality, me chelecha a rengalek a di tuobed e merekong e mo smiik a urerel. Tia kid a kulekoi er ngii. Me kmo tia el mo saod er ngii. Ke mo er a Palau Royal Resort. Tirka el ngalek er a Belau, sel obong, te dirrek el di ngar er a ngodech el beluu, ngar er a front desk. Ke mo er a se restaurant, te ngar er a ngodech el beluu. Ng diak kudengei el uasei, tirka el ko el a rekuk te ngalek er a ikang, me ak uasei, tirka kid el ngalek el bla dotobed er tir tia el skuul er a tourism and hospitality el bla kede rullii, le kede mla identify er a tourism el one er a main economic, you know, ta er a klou el doba el omecheluch er tia el economy er a beluu er a Belau. In fact, the biggest. E ng diak, me a dua se me chelecha tia el mengull el uldasu. Kede mla rullii a ileakl el college el oltobed a rengeleked me ng sel tobed e te skilled, e ng ngar er ngii a background er tir er aika el omesubel a tekoi er a tourist er a bek el bedengel a ureor. E ng di tirka el ngeleked te mo. Me a ldu a kmo sei, a lsekum ng ngar er ngii a policy, e ng kired el me evaluate er tia el uasei, kede kuk di oltobed er tir e tirka el urerir. Me sei kid el evaluation part a kired el mo kora el uasei, ngera klitechetul tia el program. Ng mesaul a PCC el mla tobed er tir, what can we do as a policy maker, as a business community, el kuk help er tirka me te kede transition er tir el mo er a workforce. Alta ng ngar er ngii, ng diak kudengei, me maybe kede kausisechakl me kede smash. E ng di ungil a bo dodengei el uasei, se ng ngar er ngii ng diak. Le sel kede mo er a PRR, me ng dirrek el diak el uasei, tirka el bla de produce er tir te ngar er tir. E ngera me ng diak a ududir? Ng uaisei, le ng Ngera me ng diak a ududir? Ng ngar er ngii a sechelik e Udelei Wilter el congresswomen er a Guam. Me ngka bek el taem el mei er a Belau, aki kuk cheldecheduch, me ak bo er a omerael, ak bo er a Guam, betik er ngii a cheldecheduch. A ta el klebesei e ng kora kmal mla mo di mededaes a cheldecheduch me ng mo er ngak el uasei, ak te ngar er a chimo el tekoi er kemiu a rechad er a Belau. Me ak mesiik a bong el uasei, te kmal meklou el chad a oungerachel er a kabelment er kemiu. Le ng uasei kau se er a kot el mesekau, e de cheldecheduch, e a renguk kau a klungek. A lechub e ngka di lak el skuul ngii me ngike el kot el kekerei el ochedak er a skuul er a Guam. Me ngka mlo mechas a rengul a kutobed a rekik le ng uasei kau ke medengei el kmal klou el chad me ak mese. E ngak a locha ted, a ngar er sel middle age er a leadership er a Belau. E sei kid el taem, e chelecha el taem ak mle uaisei le ng aika el betok el tekoi el doruul, me aika el meklou el ureor el doruul, kede di oltobead er tirka kid el ngar er aika el obis. A obis er a Election Commission a ngar er a simbung el diak el kldmokl. Se Zoning Commission er a Oreor, a merreder er a PPUC, a merreder er a PNCC. E a rengalek er a Belau a bek el ongeim el buil e kede mesa a ngklir a remo cum laude er ker me a mle four point er ker me a rdechat er tir. Ng di tirke ng ngera me a Belau a diak el, a Belau a di hire er tirka kid. E ak mle uaisei e ng ngar er ngii a teru el buik el kmal tekoi er a mla attract er ngak me ak lmuut uaisei kid el osisiu el tekoi el mei er a bdeluk. Ng ngar er ngii ngike el rudimch el oureor er a PPUC. Anthony. Anthony. E ngike mla mo ngar er a Ewang, e mera el buik el oureor er a PPUC me ng mla ngoriakl er sel mle urerel a lekot el mo el me dengchokl er a bebul a tebel e oker er a rechad er a Olbiil er a Kelulau a loker a ker. Le ng mla mo Ngii a main man. Ngar er ngii a skulel buik. Ngar er ngii a lmuut el ta er ngii el Clarence. Lmuut el one er a buik el kekerei el buik el oureor er a PPUC. Clarence Kitalong Junior. Me a kumdasu e ng diak el mistake a kabelment er a Belau a lomditm er tirka el mla tuobed er a skuul. Le ngar er ngii ngike el ngalek er a Belau el oureor er a personnel. Ngelekel a ta er kid er a Marcela, a Umra. El dirrek el mle kekerei el ngalek e mei me ak remember er ngii el mei er a Olbiil er a Kelulau, e mengedmokl er a urerel a personnel, me ng omeklatk er ngii a former senator Kesolei el uasei bo molekoi a tekoi er a Belau er a Guam. Le ng di ikei kid a telkib el mlo kora olengesonges er tir, ng di tirka a mellomes e meduch el orrurt er tia el beluu. Se kumdasu e ng ta er a turbetakl er a kabelment er kid el mla mo tedobech er ngii a politics, me a tedobech er ngii a education, me ng ak kora di kmo uaisei e ng a kumerang el uasei ikal tia el beluad a bla de kurullii e kaititekangel e meleng a udoud e remurt er a kmal meklou el tekoi. E a rengeleked a di kaitebetobed, di kaitebetobed. Le ng diak el berrokedech a osenged el mo er a rengalek er a Belau. Sei kid a dirrek el tia, Ng kired el admit el uasei kid a diak el sebeched el meruul aika el ureor. I'm sorry to say that, ng di ak dirrek el rirengesii a ta er a chad el omdasu el uai ngak a vice president, te mla er tia el blai. E se er a omoker er ngii a question, e ng dirrek el dilu, a kumdasu e ng dilu er kaioi el uasei ngak a uchul a ki meruul aika el regulation el mo uaisei, meruul er ngii me bo el easy er tirka el chad el mei, e kid a oungerachel er tir e doharau er tir e dokerang. Ng kired el mo medengei el uasei kid a diak el sebeched el develop er tia el beluu, diak dousbech er tirka el chad. E a uchul ak dirrek el oumera ikel lolekoi, e Kambes, tia el issue er a foreign workers, kemiu a omes a TV er chelechang. It's one of the major campaign issue er a Merikel er chelechang. Tirka, alii, tirka a remurt el mo er a Merikel el mo osiik a ureor. Ng uaisei. Caravan. They're willing to die to go there. Le ngera uchul, te mo melai aike kid el ureor el chetirir a rechad er a Merikel el meruul. Yet a bo ledechor a ta er a chad el remurt el mo president e ng uasei, tirka a mla job er kid. Te mekerang? Me kid me kede melekoi el uaisei. Uaisei. E a lechub e sel kot el open tia el rael, e ngak a dirrek el ulemes. Ng mla er ngii a rebuik er a Belau el tir a rebuik er a Bangladesh. E dimlak el meketeket a obo te di a Bangladesh e kid a mla mo diak. Me ng tiang a issue diak el sebeched el force er a chad el uasei bo moureor. A uchul me ng ngar er ngii a tekingek er a tekoi er a economy el uasei sel dul me ke chebuul e ng kam kora smodii el uasei ng ngera kechebuul er ngii. Because a lsekum ng udoud e se kmal kau a obang. Me a lsekum ng ke songerenger el kung e molekoi me a doruul aika el program el mo mekerang. Ng di tia el tekoi er a foreign workers a kumdasu e kid a mla mo, kede mla relieve el condition a uldesued el uasei kemam a diak el sebecham tiang. I'm sorry to say that, ng di sel kumdasu e ng uaisei le tirka el ngeleked a diak el metitur el take care a rengalek el olalem a dioka me ng bo er a meselech e te mekerang. Ng di ng diak el sorir. Me ng ngera uldesuem el kirel sel tekingel ngike el ta er a rubak el uasei me di domekeroul er tirka el ngeleked el mo bos? E sei a dirrek el ungil tekoi. Ke di omekeroul er sel ua, ke di merael mei, ngka mei er kau, me ngke mengetmokl er a blim, me ngke mesil kabilem, me ka, se ng omdasu e ng ngar er ngii a future er ngii el kirel. Ng dirrek el telemellel a chad el mera el mo klou el chad. Ngak a diak kumerang el uasei a lsekum ak sebechek el di ngak a rullii a kelek e mekiis el mo ngmai a melek, e ng diak dengchokl e kuldurech er a chad el mo melai. Ng kora diak kumerang el ngii. Ng di anyway, a point a sei, kired el admit el uasei tia problem. Me ng bai, ak bai mle uasei sel regulation er a labor a diak el ungil el regulation, ngar er ngii a missing er ngii. E tia kid a missing er ngii. E le tirka el, ng diak kudengei el mo tirke el survey el uasei ngera uchul me tirka el mechas a di melemall er a llach. Se tutemelemall er a llach a di mekull a employer er ngkang e mo oureor el mei. Ng di tirka a meltak er tir el mo, me ak bo el Ngeremlengui, tirka el mechas er a Ngeremlengui a sei, a ki meleng er tirka el chad. Ng mla mo norm. Ng mla mo, tia mla mo acceptable me a governor a omes er tir e dirrek el di mechititerir me a rechad er a beluu me te accept er ngii el uasei ng diak me ki me ng ungil a ngelekem e ki pay er ngii er a $20 e rellii tia. Te mla mo uaisei. Te mla mo uaisei kid. Me ngera kede miss er ngii, ng diak dengar a tax er a udoud el lolai. Me a remechas a omart er tir e meruul er ngii. Me ak uasei me mrellii me bo le open. Me aika a lsekum soam el obusiness el recruit er a rechad er a Bangladesh e bong. Me a lsekum a kuk di ousbech er ngii el 2 hours, e ki kuk nguu el 2 hours. Me lak denguu el me dul uasei, ke di oureor el 2 hours e ke mo osiik a, di kau el osiik a ududem. Le ikei kid a problem. Ng diak a kumerang el uasei ng kmal ungil a, ungil a subject er kid a sils e medechel a euid el bung er kid, eai el bung. Me a kot e di ng soak el uasei, aika, ng ngar er ngii a subject el ki mle ko er ngii er tia el mlo merek el Sunday, e a rechad a kmal oudengua el mer ngak el ousbech er a ngodech el tekoi. Te uasei kom di ngar er a TMC e mesaod er a rechad el omekall aika el mla er a government el kom er tir. Me ak uasei ng diak el uaisei. Ng di hale kbeskemiu tia kid mo omes er ngii, mo omes er a ki mo omes er ngii. Ulekum obo er a skuul. E a obong a principal me a rengelekel a omengull me ng aike el tada el lunch er a rengalek er a skuul. Me a chelebed a principal, ng diak. E di $3 el kall. E ngka el omekall er tia el 13 el mla er a government el ngii me a rengelekel me a urerel a ousbech er ngii a ocheraol a llechul. Aki mo omdasu el uasei ng kired el kausisechakl er ngii a chad er a Belau. Le ng chulebulel a government er kid. Ng diak el reng er a kmo ng ta. Ng diak a tia kid a bai ungil tekoi el kired el dulii. Ng ua aike el lulekoi a ta er a chad er a TV er a while back, diak el sang mo ta, taem el uasei, kom kuk ngar tirka el mla mo ua pocket er kemiu, me kuk bo metengel e ki me kom, ki kuk mo mekekei. Sei a attitude er kid er a chad er a Belau. Ng diak, ngak a kid a di kid el kired el mo telkib el omes er a dirk el uasei, kemam a ki rua ta er a aika el uldesuam. Ng di sei kid a uchul me kede bring it up. Kede meruul er tia el tekoi, e a rechad a omdasu el uasei tirka me. Sei, ng diak domdasu er a mera el uchul. Ng uaisei. Ng ngar er ngii a tekoi e Kanbes el kmal di soak el di mereched el dulii le ng ak kmal kora bother er ngak. Aike el equipment el oltengkou me a backhoe me a torak me a ngera el mlo er a beluu er a Ngeremlengui, a kumdasu e ng mlo mistake. Ko. Ng di tia kid a uchul. Kid a kmal soad a free el tekoi. Ng di sometimes a mo accept a tekoi, e ng sebechel el mo tomellii a future er kau. Sebechel el tomellii a klechad er kau, me ng mo diak, sebechem el mo productive. Tia ko sel tekoi er a Belau el se, be careful what you wish for. Yes, tia kid a tekoi. A kumdasu e ng mo underuse a ikel tekoi. Le ng diak el sebeched el, e le a ua ia a rechad el Ngeremlengui a locha di ousbech er ngii el 1 month and 2 month el kuk meruul sel sorir. E merekong. E ngii a mo medechel. E kirel ngar er ngii a maintenance er ngii el expensive. Kirel ngar er ngii a ungil take care er ngii me ng diak bo lemechut. E le a kuker a ta er a rebuik er a Ngeremlengui el kmal chad er a beluu. Ak uase kom mla remuul a blil a ikel equipment e take care. Ng uase aike a diak el kired el ua blil, ng kirel di menga er a chull e mekerang. E diak, e tia olechotel el uaisei. Aika el surplus el dollar a soldau el mei, a di mo saod me kede send er a diall el mo tak el mei, e te kmo er kid el uase aika a kmal mo mesa er ngii. Me ng cheloit el diak a kuk a rael er a Belau el rokir. El bai komi er kid. Ko, aike ng diak a plan er ngii. Ng diak a plan er ngii. Le ngak a kuk el uase kom lekerang me aikang. Aki ousbech er ngii me aki kilengei el somam el accept er ngii. Ng di sei, a rechad er a Taiwan el omeskid aika el tekoi me te medengei el uase tia el beluu a dengai aika el klalo me a maintenance er ngii el mesterir e ng diak a sebechir el take care. Me ng bai a kumdasu a se ng kirel, kuk uldesuek a se ng kirel ua ia a obis er a president el assign er a ua ia minister er ngii er a R&D, me ng sebechel el rullii tia el pool el mo uaisei, me ng medechel sel. E a rechad er a Ngeremlengui a diak lousbech a ikel everyday, aika el heavy equipment a kot el expensive a rental er ngii, ng diak el kirel park el klalo, ng kirel di oureor er a all the time. Ng uaisei. Me sel kuk lak el ready el meruul a kmo ngerang, e te mera el ngar er a rolel el uase ng mla mo er ngii a project er kemam. Hale kim nguu tia el mo me kim ousbech er ngii, e ki kuk nguu el mei. E ng kuk mo ta, me ng bai mo benefit er a rokui el chad er a Belau. Ng di kemiu a betok el chad er a Ngeremlengui el private company, me kom locha bai mo take advantage er tia el government el ousbech a ikel meruul a ureor er a bedengir. Ng diak. Ng diak, io, me a lechub e ng uase a bek el chad er a beluu el ousbech a omengiis, le mei tia kid a, ika kid a uase. Ng ngar er ngii a project er a, ke melekoi er ngii e ngak a mla mo tedobech el chad er a sers. Me ng ngar er ngii a program er a rechad er a agriculture er chelecha el taem. El lsekum ng soam el mesib er a sersem, a kot e ng mla er ngii a meri tiler el biskid a chad er a Taiwan. Me ng mle lluich. Ak remember tia el tekoi. Me a bek el state a mlo er ngii a meri tiler er ngii. Me ng locha di mlo el mo er a warehouse el mo er ngii a ochil el tuobed er a warehouse el mo dibus. Me chelechang e sel Me a lechub e dimlak el maintain er ngii. Sel order er a meri tiler er a sers el me mesib a sersem a kmal klou. Le se kuk bo kdu el uase bem mesibur a sersam, e te check er a babier, e uase hale ng tia kid a opening date. E chelechang kuk ngar er ngii a wood chipper. Meringel a llel a kerrekar me a kekerei el rachel el mo koias. Me ke mo harau a ta er a meklimekluk, e te mekellii el nguu el mei er a sersem, e kmo er kau me ke mla chemudel a ikel mo omdasu el rokui el mo koias. E ringetii er a chelsel a ta el sikang me a tedobech, oleru el sikang. E merael. Sei kid a locha bai ungil le ng, a bo dechor a meri tiler el mo er a ochil. Tia kid a kulekoi er ngii el uase a bo dechor a oltengkoeng e mo kmem a udoud. E diak el effective. E me te mal, e a lebo er sei kid el pool, e deruul a, e ng mo er ngii a ousbech er a bek el beluu. E le ng ngar er a rechad er a locha Imeliik, ngike el ta el kuk state el uase, ngera uchul a rechad er a Ngeremlengui a mla mei aika el beches el, e le ng di mo oltengkou Belau el rokir. I see. Ngar er ngii a, in fact, ngar er ngii a, until a, a kulekoi er ngii a sei kede sobia kelel ngesuul. I see. Me sei, medechel a eru el bung, me kbeskau el kiung el kambes me mo outekangel el omolem a ikel, e ko kora dirk mlei, bo lemerek e mo mesubed er kid. Okay. Diak, ak uase ng dirrek el, kom soad oltengkou e ngar er ngii a oltirir a state government er a Ngerchelong. El dirrek el mo er a, te mle pass a resolution er a Ngerchelong State Assembly el olengit er a president er a dirrek el heavy equipment. Of course, se te anticipate er tia el $15 million el housing loan. Me te mla kudmokl a basio er tir, me se tia aika sel lemei e te ousbech el. Imam a lemei e ng diak a dongu er tir. Te mla di sorir el olab el di meruul a rael el mo er aika kid el basio. Ng diak, me di mle tia kid e ak kmal mereng a suliu tia el rubak a Rebechor Aidung, me kau e Mister Wilter. Tia el kuk mla mo sebeched el mo dmak er chelecha el sandei e kudmeklii tia el program er a Kausisechakl. E tia el program er a Kausisechakl a ua ikel di mla medung er a bek el program el uasei, kemam a diak kim ngar tia el claim el expert er a bek el tekoi, a ki di semeriar er aika el tekoi el uasei aikang el subject matter sel lebo er tiang. E kede smaod e sebeched el mo er ngii a techelled e ng kuk otobed a bebil er a ikel kuk mui el omesodel aika el tekoi. Me a bo dedak el sebeched el mo medengelii e olengeseu er aika el tekoi el ngii a me subechir a klengar er kid er a rebek el chad el rokui. Ngii di er a ngii di el subject. E kemam a melemolem el di open el mo er a ngii di el comment el kirel aika el tekoi me a lechub e ng uldasu me a lechub e ng kuk ngar er ngii a soam el me tiang me kede me tiang me kede mesaod. E kede ousbech tia el techall el mo remenges a uldesuel. E sel lsekum a kuk ki di kmu uldesuam, e uasei ng kora chelechang el tekoi, e ng diak, le ki dirrek el uasei mo tia el ki di uldesuem, e aki meskau a platform. Me ke mui el kuk otobedii sel kuk ki omdasu er ngii, e ng kuk, aki kuk cheleuid er ngii. E sei a mo teletael me ng kmal di me tiang, e aki kmal mereng a sulir.